UMasipala iKing Sabatha Dalindyebo eMthatha eMpuma Koloni uchitha imali engange 20 million rand ngonyaka ukulungisa isakhiwo sophuhliso zombane. Lowo uligosa lezonxibelelwano kulomasipala u-Olwethu Mabovula uthi ukwebiwa kunye nokonakaliswa kweentambo zombane kubangela kuba ucimi wombane uhlale ixesha elide, kwaye oku kuchaphazela abahlali ngeendlela ezahlukeneyo. Intatheli yethu uNtsikinoyiya usenzelele ngxelo. Inxalenye yamatutu entambo neziseko zombane ishicilelwe ikhamera izenzela kobuxhakaxhaka zengelixa kusafakwa iziseko ezitsha abebetheka kanobom amashishini ingakumbi asakhasayo. Ibhizinesi zethu zifile kakhulu, asikwazi sisabona imali because into enzekayo uyemka umbane for hours and ke thina ke sisebenza ngamanzi ashushu ngedraya, so kunzima kakhulu ke kuthi. Kanti nezakhiwo zedolophu zitsha imihla nezolo, yaye kurhanelwa izinyoka nakweli ityeli nangona uphando lusaqhutywa, utsho u-Olwethu. Into abayenzayo ngobusuku bahamba around kwii-kiosk ezi zombane zikamasipala, bafike bazigalele ipetroli bazitshise. And ngesi senzo siye sincedwe ngabahlali, ingakumbi aba ba-closer to ezi zitatu ezifana no-King Edwards. Subsequently to this, ke ngoku sathi singumasipala sayovula ii-cases namapolisa ukuze sikwazi into okokubana sincedisane nabo ukulwa esi sehlo sisesehlelayo esiyi-King Sabatha Dalindyebo. Utsho isithi lo monakalo utyabula umasipala isikhuntyu semali rhoqo ngonyaka. UMasipala ngonyaka kuzofuneke ke ngoku aspende imali engapha ko-20 million rands ukufikisa ezi zenzo zenzekayo. Amashishini amakhulu abhunga kulo cimicimi kuba eneentsiba zokuxoza mphini wumbi xa kunyembelekile. Angeke ngisho kakhulu ukuthi kukhona into esi-affectayo kakhulu because sine-generator. So angeke sazi noma kufike kuyi-cable theft or noma kusengasijweni i-cable theft. UMasipala ukhwebe umkomishinala wamapolisa ephondweni ukuba angenelele ngophando olukhawulezileyo khona ukuze kubanjwe oonqevu abaxolele ukujingiliso ngenxa yokusela. Lo mkhwa wokutyhuthulwa kobuxhakaxhaka obuhambisa umbane kumasipala iKing Sabatha Dalindyebo awuchaphazeli nje kuphela osomashishini koko nabantu abampilo eyinkenenkene, ingakumbi abo basebenzisa oomatshini ukuze baphefumle. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ngokuphathela Newsroom Africa, ndinguNtsikinoyiya eMthatha.